Kauno, I pil wie medmeditate kohdo duwen kesempwal en kitail en kin rongorong mahsen en Koht. Maing ko, I kamehlele ma komw kin iang wie rongorong mahsen en Koht nan peren kaunopada. A dahme Kauno kamwakidki ahi mohngiong de ahi mour menseng kapw wet, kesempwal en kitail en pilada kitail en peik. Kitail peik pwehki kitail rongorong mahsen en Koht. I kamehlele me Kauno mahmahsanihong komwi oh ngehi. Pwehki nan Aiseia mahsanih me sohte pak ehu mahsen en Koht pahn kohwei oh pwurodo tohn. Mahsen en Koht kin kapwaiada kupwure. Eri a ma komw kin wie iang wie rongorong mahsen en Koht, ahpw omwi mour saikinte pilada pilipil kapw ehu, de omwi mour duduwehte, I men ndaiong komwi me kitail anahne kahkasang nan kahk en sapeik oh kohdohng peikiong Koht. Ansou me kitail pahn peikiong Kauno, rong sapwellime mahsen, oh pilada kitail en weweidki ih, kitail pahn kilang Kauno ah pahn ritingada soahng tohto nan atail mour. Dahme I men share menseng wet, soahng pahieu mehkot me mwadang, ira me mwadang ahpw Kauno pwurehng katamanki ahi mour. Pwehki I kak pil share testimony tohto me pidada kahk en sapeik, dahme I kilang ohlahn nan ahi mour. Tangatangasang aramas, I pahn nda aramas pwe ansou koaros me kokohn en sapeik kin mie. Mie soangen kokohn ehu nan ahi mour me I men rukula, I namenek, I masepwehk. Eri dahme e kahrehiong ie, soangen pilipil kei me pil kahrehda nan ahi madamadau, I madamadaua me ahi mour ohla, solahr me pahn perenkin ie, ahi pahpa nohno sohte pahn mahkohng ie. Soangen pilipil tohto. Ahpw ni ansou me I mwohndi ngehi medewe, e kohsang ni kahk en sapeik, oh iet me Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail duwen sapeik. Ma kitail pahn pwurala kilang duwen mouren Adam oh Eve nan pwuken Genesis. It's a well-known scripture, well-known story. Mouren Adam oh Eve. Nan Genesis 2:25 pahn wadekohng kitail dene, eri ira koaros, ohlo oh liho, ira kilisou, ira ahpw sohte kin namenek. Maing ko, ansowo ira mihmi nan presence en Koht. Ansou ehu me kitail wie mihmi nan pahn mwoatohn Kauno, atail mour kidikidki glory en Kauno. Kei, kitail sohte kin namenek. A nan Genesis irelaud 3, iretikitik 7, dene, ni ansowohte me ira tungoale, ira eri marainla oh diarada me ira kilisou, ira eri pahda tohn tuhke pihk kei, wiahkihda ara koahl oh kolehda. Kei, ansou me dihp pwadilong pwe ira sapeikiong Kauno, a dahme ira wia, ira kilangada me ira kilisou, namenek oh saro mie rehra. Namenek oh saro. Ih me I men kakehlakahkin kitail menseng wet pwe I kamehlele me kitail rongorong mahsen en Koht. Ma ke kin iang follow ministry wet de kaunopada rongorong mahsen en Koht sounpwongehr siluh, siluh samwa. A I men ndahng kitail me kitail anahne uhdihsang kahk en sapeik. I kamehlele me Kauno pahn mahsanihong komwi, e mahsanihong ie menseng wet, pwurehng katamankin ie ia kesempwal en kitail en pilada kitail en peikiong Kauno. Ansou ehu me sapeik pwadilong keieun ira me I men ehukihong kitail kin kihong kitail namenek oh saro. Ih me sansal ni mouren Adam oh Eve. Kei, ni ansou me ira sohte sapeik, ansou me ira rongorong kapitien Koht oh mihmi rehn Kauno, ara mour ira sohte ahneki emenemen kohsaro. Ansou me ira keieun kahk en sapeik me ira ahneki e ritingohng ira wenihmwen emenemen kohsaro. Okay, ansou me kitail kin emenemen, de kitail kin sarohkihdi mehkot, e kin uhd lelohng kitail, kitail en rukula. Kitail kin men rukula. Kitail kahng aramas en ese. Kitail kahng patohng aramas. Okay, nan Genesis 3:8. Nin soutiken rahno ira ahpw rongada Kauno Koht, a ketiket seli nan mwetuwelo. Ira ahpw rukula nan warangen tuhke ko. Amen. Emenemen kohsaro pil kin kahrelahng kitail, kitail en ruksang Kauno. Kitail en ruksang aramas. Okay, ansou me Adam oh Ihp diarada me ira kilisou, ira emenemekla oh ira rukula. Me dapa rehtail rahnwet me wie rukruksang Koht? I koasoakoasoiong menseng et aramas emen me mweidohngehr Krais ah mour. Ma ke saik mweidohng Krais ah mour, I men ndawei ken pil tune in nan kaunopada de kasukuhl koarusie mie, pwe ken kak ese mwomwen omw pahn mweidohng Krais omw mour. Ahpw menseng wet I koasoakoasoiong aramas emen me mweidohng Krais ah mour, ahpw weweidki kahk en sapeik. Okay, keieu ni atail kin sapeik, e kahrehiong kitail, kitail en emenemen kohsaro. Atail emenemen kohsaro kin kahrelahng kitail, kitail en ruksang Kauno. Eri me I men kalelapak rehtail. Okay, nan iretikitik 9 dene, a Kauno Koht ahpw malipe ohlo mahsanih, Ia kowe? Ahi pahn idek rehtail menseng et. Ia ih kitail? Ia iren omw ehuong Koht riei? I kamehlele ma komw rongorong mahsen en Koht sangehr ni tapio leledo rahnwet. Dahme kolokol omw mour pwe ken dehr peikiong Kauno? Ihte wasahn kitail en sawaspene atail mihmi sampah. Mahsen en Koht koaros me ke wie rongorong, ke dehr sapeik. E mengei kitail en mihmi ni sampah oh medemedewe me it's okay, I can choose another time. Maing ko, atail ansou e wie tikitikla. Every day pahn nda me every day is counting, and we're coming closer to the day that the Lord is coming back. Iei ahi kapakap menseng et me kitail dehr rongorong mahsen en Koht oh sapeik oh sohte pilada Kauno. Ke kak wie rongorong mahsen en Koht ke soukautihong, ke pedoieiwei mehkot wiawiong ahmw mour, ke mehla. De pil mehla sohte me ese ansou. Iei ahi kapakap menseng et me I men encourage-ihkin kitail, pilada Kauno, sohpeidohng Kauno. Ma pilen me saikeredi menseng et, I kahrepe, my heart is heavy. I kak kohn me kitail aramas de, especially kitail mehn Pohnpei de pil ahi peneinei sohte lipilipil. Ma ke rongorong ngilei menseng et, I ese me uhdahn kitail direki diren kahk en sapeik me kansensuwedi mohngiong en Koht. Ahi me I men pwurehng idek rehmw rahnwet. Ia kowe? Kei, Kauno lukulukwerih kitail duwehte ah likwerdiong Adam. Duwehte ah idek rehn Adam pwe mie ara relationship. Adam ehuongehr Kauno. Komwi oh ngehi, me tohto kitail kamehlele me ke ehuongehr Kauno. Ahpw dahme kahrehda soangen pilipil dahme kahrehiong uhk me ken pwurehng sohpeidihsang Kauno? Ia kowe rahnwet? Ia iren ahmw ehuong Koht? Kauno Koht, soh pil likilikwerih komwi menseng wet. Kesiluhn ire, ni ansou me kitail kin roksang Kauno de kitail kin rokila, e kin uhd kahrelahng kitail masepwehk. Okay, nan iretikitik 10, dene, ohlo ahpw sapeng patohwan, I patohwan rongada omw ketiket seli nan mwetuwel et. I ahpw patohwan masepwehkada oh roksang komwi pwehki ahi kilisou. Adam sapeng Koht me wie rokrok pwehki e masepwehk. Erein atail pahn wie rokroksang Koht, kitail pil pahn ahneki masak, kitail pahn ahneki per, kitail pil pahn saloh. I pahn ndahng kitail menseng wet me Pwuhk Sarawi mahsanih me mahsen en Koht me ke soikala rahnwet, pil ih mahsen en Koht me pahn kadeik komwi oh ngehi ehu rahn mwohn silangin Koht. I men uhdahn pworaud ahi mohngiong ong komwi menseng wet. Men kakehlakahkin kitail oh peki rehtail me sohte ehu ahl likihsang kitail dehr tangasang Kauno. Kitail menlau pwurodohng Koht. Okay. Kitail dehr tangasang ih pwehki uwen ah limpoak ong kitail, ih kahrepen ahmw rongorong mahsen en Koht oh Ngehnen Kauno kin convict-ihki nan ahmw mohngiong, kin birth mehkot kapw nan ahmw mohngiong. Ahpw ma ke tangatangasang ih, I pahn challenge uhk rahnwet. Ke pahn tangatang, sohte wasa ke pahn kohla ie. Wasa ileile koaros Kauno ketiket wasao. Pil kohdihla lel pahn sehd, Kauno ketiket wasao. Wasa koaros Kauno ketiket ie. Ahmw sarawi wie tangatangasang Kauno, I pahn ndawei me ke sohte pahn saledekla. Ke anahne pwurodohng Kauno. I'm talking to someone that came to the Lord and turned away from him. Ke dehr tangasang. I pahn ndawei me ke wiewiahda elen ahmw mour en ohla. Eri ahi peki rehmw, ke pil kak mwein salohki. Kei de masak de salohki ma ke pahn iang ahneki mour soutuk de soh. Ma mie question wet mihmi nan ahmw mour, kei ma ke pahn iang ahneki mour soutuk de soh, I pahn ndawei me kitail anahne likwerihong Kauno. Kitail anahne wadohng Kauno Koht atail mour menseng wet. Kapahieu ni ire, kei ni ansou me kitail kin namenek saloh, pahn pwurehng pwurasang ni tapi. Ansou me kitail kin namenek oh saloh, e kahrelahng kitail kitail kin rokla. Pil kin kahrelahng kitail kitail en masepwehk. Oh kapahieu ni ire, kin kahrehiong kitail atail kin kalap peikid. Maing ko, soahng kak koaros kohsang ni atail sapeik. Kisin wenihmw en pilipil ehu, sapeik, e kin kauwehla atail mour soahng laud. Ma kitail pahn pohnsehse, kitail sohte pahn tehkada mwahu ansou wet, atail mour pahn wie kohkohdi de ohiokihla ansou koaros. Sarawi sohte popohl en Kauno kitail pahn kehn nan atail mour. Ansou koaros kitail pil pahn kin ahneki momour en peikid. Me nan Genesis 3:12 lel 13 dene, ohlo ahpw patohwan sapeng, lih me komw ketikihong ieu me patohwanohng ie, I en tungoale. Iei me I tungoalehkihda. Kauno Koht ketin keinemwe rehn liho, dahme ke wiahkihda met? Liho ahpw patohwan sapeng, sineik ko me keteweiehdi, ih me I patohwan tungoalehkihda. Amen. Kapinga Koht, ih me I nda, I kamehlele me kitail kalap wadwadek rongorong wasa ahpw I men wadohng kitail te lepin lokaia ehu me I men peki menseng wet kitail en tehk atail pilipil mwahu. Examine your life. pein pwurehng tehk ahmw mour oh likweriong Koht menseng wet. Kak en sapeik me pwopwoudet pilada me ira wia. Ih me I men kitail en kilangkipene ire pahieu. Ansou koaros me kitail sapeik, dahme e kahluwa kitail lahng loale? E kahrehiong kitail namenek oh saloh. Kahrehiong kitail rokrok, de kitail kin rokla. Kahrehiong kitail masepwehk. Pil kahrehiong kitail atail kin kalap peikid, kalap blame-ki emen. Kei, ma lahpo sapwung, pwehki lahpo me kahrehda. I pahn ndawei me sohte peikid rehn Kauno. Komwi oh ngehi pahn uh mwohn Koht, ih me Kauno pahn idek rehi. Seri nda dahme kahrehda ahi pahn mweidohng uhk ken pedolong nan ahi wehi? Dahme ahi pasapengohng ansou me peidek wet pahn kohiong ie? Dahme kahrehda ahi pahn ritingohng uhk wenihmw, de ahi pahn mweidohng uhk ken iang pedolong nan ahi wehi? Maing ko, ma ke medemedewe me kohla sarawi ni ahi tikitik kohda, se keirda nan peneinei sarawi, sarawien menseng, soh rahn koaros se pahn mpengda pwe se pahn kin kapakap sarawi. Pil sarawi rahn, rahn sarawi koaros se sohte kak miss. Kei, tikida sarawi. Ahpw soahng ehu me I miss nan ahi mour, sohte relationship ong Kauno. Sohte ahi ehuong Koht, sohte aht koasokoasoipene, sohte kokohnen me I ese me Kauno ketiket nan ahi mour. I sohte ahneki. Lao lel nan pahr 1998, June 28. Nan pahr 1998, ih ansou me I sapeng letelet me Kauno kin wie letelet ni ahi mohngiong. Pil ih same day me pein ngehi kohn duwen pepdais en Ngehn Sarawi pohn ahi mour. I sohte kin kohn soangen popohl maiau nan ahi mour ni ansou me Ngehnen Koht, pepdais en Ngehn Sarawi de Ngehnen Koht take over. Amen. Eri ih me I men peki rehtail menseng wet. Ansou koaros me kitail kin peikid, kitail anahne ese me pwehki kohsang ni mie sapeik wie mihmi nan atail mour. I men wadekohng kitail nan Genesis 3:12 lel 13. Ohlo nda pwehki liho, liho nda pwehki sineiko. Amen. Ieremen peikid. Dahme wia atail iren peikid rahnwet? Iangahki tohto me I kin kalohkihong mahsen en Koht, iren peikiden, ma Koht limpoak, dahme mweidkihong ahi nohno, ahi pahpa, de riei, de ahi pwoud, dahme mweidkihong irail ren mehla? De ma Koht limpoak, dahme kitail anahneki reason kihong Koht? Atail reason koaros kitail pil pahn nannantihn, kitail en peidek, kitail en isihseihnsuwed pahn Kauno, sohte wia mehkot, atail lose. Sohte pil pahn kilitade, sohte atail boldness en kesihnen mwohn Kauno oh peikidohng Kauno ni ansou me kitail pahn uh mwohn Koht. Ahi me I men kakehlakahkin uhk me kitail pilada kitail en kohdohng Kauno rahnwet. Koht limpoak. Oh I men ndawei pwehki atail sohte wehwehki mahsen en Koht, ih me kahrehda kitail kin blame Kauno. Ih me kahrehda kitail kin medemedewe me Koht e sapahrek. Soh, maing ko. Sohte soahng suwed ehu me Koht kin intentionally de kupwuren Koht en kihong kitail. Ma ih mwomwen Kauno mwo, e uhwong sapwellime mahsen. Kauno kin kupwurki atail mour en pweida. Kauno kupwurki atail mour en lel dake me e kupwurki, dake mwahu koaros. A pein atail pilipil, pein atail sapeik, ih me kin kahluwalahng kita nan mouren pehrdi. Amen. Eri ma kita pil kin iang reason, de ih kahrepe me kita lingalingorngorki pahn Kauno, pwe mwein ele ahmw pwopwoud soansuwed, ke mweisang ahmw pwoud, mwein ele mie ahmw peneinei me ke poakohng, me pil mweselsangehr sampah wet. Ke kak ahmw kahrepe me tohto, me kahrehiong uhk ahmw wie kolokol nsensuwed ehu nan ahmw mohngiong oh blame-ki Kauno, medemedewe me Koht sohte kin sapeng oh Koht unfair. I pahn ndawei me soh. Tohk mwahu ahmw mour pwe kaidehkin Kauno Koht mwo. I men challenge-kin kitail menseng et, komwi oh ngehi, kita koaros pil pahn iang keid nan ahlen mehla. Ma kita sohte pahn mehla mwohn rapture, mwohn Krais ah pahn ketido pohn depwek, a kita pahn iang momour pwuserwar oh pwokpwokdahla nan depwek pwehn tuhwong Sises Krais. Kokohla rehn Kauno. Amen. Ngehi ih me I wie pereperenki, kilikilangohng, kasikasik, pwe I en iang rapture. A ma kita pahn mehla mwohn Krais ah pahn ketido, atail mour en onopada me keieu kesempwal. The moment you close your eyes on earth, the moment you open your eyes in heaven, you will breathe the life in heaven. Ansou me ke kihpene mesomw, ke meirpene, maing ko, sohte wia doadoahk en kamasepwehk ehu met. Ih me ke pahn masak, kokohn en per pahn mie rehmw, ma ke saikinte onopada. Eri I men wadohng kita menseng et, tamataman, dihp kin kahrehiong kita namenek, namenek kin kahrehiong kita rokila, rokila kin kahrehiong kita masepwehk, de saloh, de per, oh masepwehk kin kahluwalahng kita kopwopwohnki emen dihp me kita wiahda. Amen. I pahn pwurehng kapwurehiong dahme kita wadwadekpene menseng et sang nan Genesis 2:25 kohla lel Genesis 3:13. I men peki rehmw ken pwurewei ko wadek wasaht. It's a well-known book sang nan Genesis, koasoiepen Adam oh Eve, tepin kepikipik en Koht. Ahpw dahme I men ehukihong kita menseng et, lepin lokaia ehute me pidada sapeik. Disobedience. Sapeik. Ahpw sapeik kin kauwehla atail mour ansou koaros. Sapeik kin ritingada wenihmw en dihp. Ih me I men conclude-ki menseng et. Ansou koaros me kita sapeik, kita ritingadahng tepel wenihmw en dihp. Ritingadahng tepel atail mour pwehn wia soahng kan me kaidehn kupwuren Koht. A peik kin ritingedi wenihmw en atail mour dehrakise soahng dihp. Amen. Eri iei ahi kapakap menseng et me I men peki rehta. Kita kohdohng Kauno. Pwurehng pilada kita en peik. Ma ke rongorong ngilei nan ahmw mohngiong, kohn, me ke anahne pwurodohng Kauno, ke dehr sapeik. There is no other moment. Ke dehr nda, de ke dehr nda me lakapw. Ke dehr awih. Lakapw e sohte guarantee, kaidehn ahmw, kaidehn ahi. Sapwellimen Koht lakapw. A pahn ndawei me pilipil en rahnwet kak kamouruhkala lakapw. Ke sohte ese ma ke pahn pil momour konehdi lakapw, ma I pahn momour konehdi lakapw. A ih me I men peki rehmw, kita pwurodohng Kauno. Ma once ke mweidohng Krais ahmw mour, a ke pwurkihla ni ehu soangen kahrepe sohte lipilipil, I pahn ndawei me sohte ahmw excuse mwohn Kauno. Kauno mahmahsanihong uhk rahnwet, pwurodohng reh. Okay, eri I pahn kapwurehiong, sapeik kin kahrelahng kita, de kahredohng nan atail mour namenek oh saloh. Atail namenek pil kin kahrelahng kita, kita en kin roksang Kauno ansou koaros, tangatangasang Kauno. E pil kin kahrelahng kita masepwehk, per, saloh. Ih wasa me kesempwal pwe ansou koaros me pahn duwehte nan COVID-19. Soahng ehu me kin wiawi, Natural disaster, soumwahu, ke kak kohn nan ahmw mohngiong me ke kin par, ke kin salohng, ke kin masepwehk. I pahn ndawei kapinga Koht pwe ke wie momourte, I wie momourte. Atail chance en pwurodohng Kauno rahnwet. Okay? Eri ahmw masepwehk de par pil kin kahrehiong kitail peikid. Peikidki. Blameiki emen. Blameiki Koht. Ihs kitail me kitail pahn kak lemehkihda kitail en blame Kauno? Kauno sohte pak ehu sapwung nan sapwellime pilipil, nan sapwellime koasoandi. Kitail me anahne tehk me kitail me sapwung, kitail me anahne kapwungala atail mour. Amen. Nan Keieun Sohn 1:9. Keieun Sohn 1:9, ke kak pwurewei wadek. Kasalehiong kitail atail wasa me kitail anahne koluhla, pwurodohng Kauno, wehkadahng Kauno atail sapwung kan koaros, a Kauno pahn mahkikihong kitail dipatail kan. Kitail kohdohng Kauno wehkohng Koht atail sapwung koaros. Surrender before Him. Amen. Ih ahi kapakap men sanget me ma pil mehmen, okay, me Kauno pahn sair ah mohngiong men sanget, me pahn pilada me I anahne pwurodohng Kauno, koluhla, peki rehn Kauno en mahkohng ie, pwe I en kak pwurehng kesihnenda kapinga Koht, mahseno, de mahsanet, mahsen en Kauno men sanget, e ong komwi oh ngehi. Amen. E ong komwi oh ngehi kitail en pedoisang nan soahng ehu me kitail mihmi loale likwerihong Koht. Kisin namenek rukula masepwehk me kitail ahneki pohn sampah. Sohte kamehlele me kitail pahn kak ong kitail en eimahki mwohn silangin Koht ansou me kitail pahn tuhwong Kauno. Mwein kitail pil sohte kak sarapasang koasoi uwen direki masak me pahn mih rehtail. Pwehki kokohnen ke pahn ese deep inside in your heart, ni ansoun kadeiko ma ke pahn iei ke pahn ahneki mour soutuk de soh. Kitail sohte pahn lao uh mwohn silangin Koht a kitail pahn ese. I pahn ndawei me atail rahn, ni atail momour pohn sampah, ihte ansou me kitail kak pilada. Ihte ansou me kitail kak pilada ni atail wie momour. Once me esingek en mour nek kohsang kitail, sohte kak kapakapkin uhk ansou me ke melahr, pwe pilipil en change en mie. Sohte kak. Atail ansoun pilipil ihte atail wie momour. Eri ahi me I men wadohng kitail men sanget, kitail pwurodohng Kauno. Kapwurodohng atail mour rehn Koht. Amen. Ke dehr lingeringer pahn Kauno, ke dehr lingeringer pahn mahsen en Koht met. Okay. A pilipilo ahmw, ma ke men pilada. Amen. Ma ke pil sohte men pilada, ahmw reason me tohto, kahrepe. I pahn ndawei me ahmw kahrepen peki rehn Koht en kak kansenamwahwih ahmw mohngiong. Kauno kelehpw me kak sewese uhk. Amen. Kitail ehupene oh kitail kapakap. Okay. Ma ke rongorong ngilei men sanget, ahmw mour ke anahne kapwurehiong Kauno, repent. Okay, koluhla, pwurehng wadohng Kauno ahmw mour. I men idek rehmw, I men pwurehngte kalelapak de idek rehmw peidek et. Nan Genesis 3:9, me Kauno mahsanih, a Kauno Koht ahpw malipe ohlo mahsanih, ia kowe? Ih me I men idek rehtail men sanget. Ia ih kowe? Ia iren ahmw ehuong Koht? Ni ahmw rongorong mahsen en Koht leledo rahnwet, ia ih kowe? Hallelujah. Eri a kitail kapakap, men kalahngan kitail en soumwahu. Wadohng Kauno ahmw mour, pekmahk rehn Kauno men sanget. Ndaiong ih me ke men pwurodohng reh, en mahkikihong uhk dipomw kan, en mahkikihong ie dipei kan. A ma ke pil rongorong ngilei a menseng et, mie par salohr rehmw pwe ke sehse ma mour soutuk ahmw, ke sehse ma ke pil pahn mehla ia wasa ke pahn kohla ie. I men ndawei, I sohte men ken miss out the opportunity. I men ndaiong uhk me rahnwet ahmw. Kita kapakap, kapakap me I pahn ehukihong uhk, kaidehkin kapakap en ken iangala kaunopada, kaidehn kapakap en ken iangala ehu pali. Pein ngehi, I sohte ese ia mwomwen ei pahn lukehiong Krais nan ei mour. Ahpw nan June 28, 1998, emen aramas me pil sewese ie, me pil kapakap, me lihdohng ie, me I pil iang ih alasang kapakap, ahpw wiahki ahi. Eri I kapingkihong Koht, ma ke mihmi wasa rongorong ngilei ke anahne mweidohng Krais ahmw mour, I men pekihda rehmw ke dehr tangasang Kauno, sohpeiong Kauno, likweriong ih. Kei ni ata pahn kamehlele me nan Rom koasoia kita en kamehlele nan ata mohngiong, kadehde ni kilin ewata. Kei me Sises Krais, ih kahrepe me Kauno ketikihdohki Sises Krais en pwoula pohn lohpwuo, pwehn pwainda dipen komwi oh ngehi. Amen. Kita en kamehlele me Krais ketido, pwoula, seridi, iasada, iaskihdasangehr. Mour koaros me anahne seridi me iei ata mour, dipata, iasada, oh kita peki en ketilong wiahla kaunopen ata mour. Wiahkin kitail soangen aramas me kupwurki ata mour en momourki rahn koaros. Kita uhpene oh kita kapakap. Ma ke anahne mweidohng Krais omw mour, ke kak alasang. Kalahngan en komwi Maing Sahm. Kapingkihong komwi sapwellimomwi limpoak ong ei mour. Rahnwet I patohdo pahn kupwuromwi. Kasalehiong komwi me I wia aramas dipan emen. Mahkikihong ie dipei kan, Maing Sahm. I kapingkihong komwi omw pwoula pohn lohpwuo, seridi oh iasada, kasalehiong kiht omwi limpoak ong kiht. I ritingohng komwi ei mour unsek, ei mohngiong unsek. Komwi en ketilong nan ei mour oh wiahkin iehla soangen aramas me komw ketin kupwurki. I en kak wiahla sapwellimomwi seri, Maing Sahm. Ei mour en wie mihmi nan limomwi, Maing Sahm, sang rahnwet pil pahn kohkohlahte. Kalahngan en komwi Maing Kaun Sises. Kapingkihong komwi rahnwet, ei iang wiahla tohn omwi wehi. Kalahngan en komwi kihong ie kehlail en powehdi sang rahnwet pil pahn kohkohlahte. Amen. Amen. Kalahngan en komwi Maing Semei Koht, kalahngan, kapingkihong komwi Lord. Riei koaros oh Maing Sahm, pahpa nohno oh Lord, me pil rongorong Lord Sises ngilei. Ngilei et wiahte mehn doadoahk oh Maing Sahm, ahpw sapwellimomwi mahsen me pwung oh mehlel ansou koaros, me se sohte kak pelianki pein aht reason de pein aht kokohn madamadau Maing Sahm. Iei ei kapakap oh Maing Sahm, soangen kahrepe tohto Lord me mie nan ehuehu mour, me kahrehiong kiht aht kin tangatangasang komwi oh Maing Sahm, me kahrehiong kiht aht kin namenek oh roksang komwi Maing Sahm. Rahnwet Lord, I kapakapkihla aht mour. Kapakapkihla mour en koarusie me wie rongorong sapwellimomwi mahsen. The true heart of repentance, O God. Mohngiong en koluhla oh Maing Sahm nan kuloak wet, oh Father God. Ngenomwi, Lord, me kin bear witness, oh Father God, with our spirit, oh Lord. Ih ahi kapakap, oh Lord, a strong conviction, oh Lord, nan ehuehu mohngiong rahnwet, oh Lord. Forgive, oh Father God, emenemen kiht rahnwet. A true repentance I claim in Jesus' name. Kalahngan en komwi, Lord. Ma pil emen de riemen, Lord, me rong sapwellimomwi mahsen wiahda pilipil menseng wet, oh God, ih ahi kapakap. Doahke arail mour, oh God. Strengthen, oh Father God. Lift them up, oh Lord, sang dake me re mihmi loale, Maing Sahm. En konehdi dake ileile me komw ketin kupwurki, oh Maing Sahm. Soangen kahrepe koaros, oh Lord Jesus, e sohte make sense mwohn silangomwi, Lord, pwe komwi Koht emen me ieias, Koht emen me kalahngan. Soahng koaros me komw mahsanih, Lord, nan Matthew 11:28, oh Lord. Maing Sahm, soangen weary koaros, katoutou koaros, burden koaros en wadohng komwi. Wadohng komwi pwe komwi kelehpw kak kasaledekihkitla. Ih ahi kapakap menseng wet, oh Lord. Any reason, oh God, me se pein ahneki, ih ahi kapakap Ngenomwi, Lord, en melt, oh God. Maing Sahm, at mohngiong, soahng ehu me se kolokol, Lord, against you, I ask that you forgive us this morning, oh Lord. I kamehlele me komwi Koht emen me pwung, Koht emen me lapalap, Koht emen me kupwurki pweida, oh God, saledekla maiau kehlail pohn at mour. Kalahngan en komwi, Maing Sahm. Kalahngan en komwi kahk en sapeik koaros, Lord, me se keido loale. I ask your forgiveness this morning, oh God. Oh komwi Koht emen me loalopwoat me komw mahsanih me komw sohte kin tamataman, oh Lord. Kalahngan en komwi, Lord Jesus, for your faithfulness, oh God. Kalahngan en komwi. Kapingkihong komwi kiht koarusie, Lord, for the rest of the day. Ih ahi kapakap, ni at pahn pedoiwei, oh Lord, sapwellimomwi mahsen en teng nan at mohngiong, nan at mwahliel, en wia mehn kamarainpen, Lord. Neht, oh God, wia kamarainpen masaht, oh Lord, ni at seiloak en nan marain en rahnwet. Kalahngan en komwi koarusie me likweriong komwi menseng wet, Maing Sahm, komw karonge, Lord, arail mohngiong, karonge ngilarail, Lord, and forgive their sins, oh Lord. Kalahngan en komwi, kihong komwi kaping, lingan, wahu ni mwahr wet kelehpw, iei Jesus Christ. Amen. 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 Kalahngan maing ko, kalahngan en komwi, omwi iang rongorong mahsen en Koht, pil kapakap. Kei, ma ke pil kin sang konehng pirida ni menseng kan, ahi time en kapakap en kuloak 5, ke kak kin iang ie kapakap, oh pahn pil kin share ehu scripture en kin encourage kita. Kaunopada atail mour ni atail pahn pedoiwei nan rahn akan koaros. Amen. Kapinga Koht. May God bless you. Pereperen oh ahneki popohl en Koht.